يحيد وكبر له FFS سنة 29 شتنبر 2015 أسقوس ويس 52 إذ دينو الفا دقم كان بدت عند إدينو الفا سود منصيب الزات بخامة قديم تغيوان تنتيزي وزو ذيو التمليلي في حضرني مضبرنا على نوكا براكين إدي بوين ولا غفو مشوار إدي الحان أكد وين ثيس راجون وكبر له FFS وكبر ان حسين ايت حمد ميلا سلوين لابي ومس حسين هارون يغالد غف القديشيس ذي دوكاليس دو لابي وين وين يعني اسم فارنون مودي الولايه اما رايا امزوارون البرمي سكرتير مس محمد نبو يبوي غف السرتيت ذي تمورت الجزائر سوني سندادينا كن لو FFS يسقلي بدل الحكم السلويت ويكاثكن اديلي توجدوتنا على الديمقراطية اراي قرعن فطو انتمورت اسيد نسل 2 ans en arrière, Hosni Ahmed Nagin, avec sa beauté, sa jeunesse, son élégance, c'était un étalon, Hosni Ahmed. Il était là. Imaginez un moment les paroles, imaginez l'émotion, l'aura. Alors j'ai dit, moi je suis simple, je suis rien devant ces géants, devant ce gigantisme, cette révolution, cette force. Mais on est là, et vous êtes là, le FFS est là, le FFS, c'est des passerelles de génération à génération. Ils nous ont laissé la crème de nos parents. غلينا في FFS روحا كون ودي قيمن داقين سجه دنون لي زونسيان 63 مازال يكون تبدل ما قال كنت دام نكون سيما نغ ديجا لي زونسيان مي لا جونيس كي في sourire, la jeunesse qui est là, qui promet par l'action, par la vivacité, par la verve. Mais le FFS est toujours là et sera toujours là. 52 ans. 52 ans, c'est beaucoup, c'est la moitié d'un siècle. 52 ans pour la démocratie. Vous savez, on a eu l'indépendance. On aurait pu nous arrêter là. Mais il fallait la démocratie, ou la chite, ou lâche la démocratie. Et il fallait encore lutter. Et on a lutté. Et des hommes sont tombés en légitime défense. Le FFS n'a jamais été belligérant. Mais d'autres que moi en parleront. D'Alin, Adjalar Zagin, Ibrahim Stedanountini. Je suis président de la POI. Je voulais juste vous dire que le FFS est le militantisme, et vous l'incarnez. Mais aussi des élus. Des élus que l'on a de la commune, Akhdmen peut-être à l'ombre, on ne les voit pas. Tiwar le système. Mais le net, on doit être proche des citoyens. Anqarab les citoyens. C'est l'occasion. Le développement, c'est aussi l'objectif. En tant qu'élu. Le quotidien du citoyen plus ou moins agréable. Nous parlons de crise. Le pétrole il saute à une vitesse. Même les limiers, les analystes, les grands analystes n'ont pas prévu cela. Gérer c'est planifié. Et nous on ne planifie pas. Malheureusement. Alors aujourd'hui on parle de gel. Mais qu'est-ce qu'on va geler s'il vous plaît à Tizi Ouzou? Qu'est-ce qu'on va geler? 15 ans? Ou laisse même pas un geste de développement à Tizi Ouzou. Je l'avais dit à la visite de Silène. J'avais dit on a besoin d'un plan Marshall. J'ai fait un lapsus, un plan Silène. Avec de l'argent. On a besoin de projets pour la wilaya de Tizi Ouzou. Et nous avons eu des projets. Attention, mais nous avons eu des projets. La région, لكن من لا نبغى غير لا نثمر ثقيل ولا شويه في نوايا
نكون نبغى اللي نهاري تمورتاكي نبغى ناوي لي بروجي chacun de nous a participé à sa manière. Mais une chose est sûre, c'est que pour terminer la route à Razouhen, il a fallu que l'on demande à Slal Sinidi, et il a mis de l'argent. Et la route c'est à Zouhen Kfan. Pour relancer l'autoroute est-ouest, à Kinat démarrer, il a fallu qu'on demande de l'argent. Il y a qu'à des sordiens. Et l'autoroute est sauvée actuellement à Touakhdam. Mais il y a encore beaucoup de projets structuraux importants qui sont en train d'être réalisés. La mission d'Imensen. C'est-à-dire, on a un projet annulé, ou on a des projets annulés. Je te voulais que la force là, on lâche un projet annulé. J'avais dit à Slal, j'avais dit à Slal, j'avais dit 15 ans, sous les dîmes officiels. Quand un officiel a dit تلطش التكوان السطيف كل ما يروح تلطش لي زونفلوب يا وكلس يعني كل انفلوب سي دي مليار دو مليار دونك لي ولايات عندها 100 بروجي ستركتورون مشهورين ثلاثة الغرباء مثلا 77 nous ça ne dépasse pas les doigts des deux mains. Les projets structurants, les projets, donc il y a maintenant, vous n'avez qu'à aller dans le site actuel, les demandes de la POI. Textuellement, clair, on a demandé un CHU. Et nous l'avons eu, on s'est mis à la déroche, et de la c'est le FFS, c'est l'API qui a demandé une express Michelin à تروح على المدرسة على الميزان. يفكد sur place يفكد l'étude كفاتو لا. صافي نعم تروح. l'express إلا قد روح بلاد إلا كان ديزون كلافي تودار. باسكو تودار إذا ولاية تودار يدخل من تمورت تودار إذا فكنا القسنا ما يتحمل نعم محمد الحاج إذا يتحمل الله بالكراماسيون. Donc la trémie, ça c'est une idée du FFS, une idée de la POI. Les deux trémies, c'est un tunnel. Avec le Walidi du Sen Msam, les trois. Mais je gagne deux. Un tunnel, un ici où sont, les marches. Donc il y a des matins, mais le Winibran a dit le Hou, mais le Winibran a dit si nous connaissons la session de la POI, c'est une institution d'État les projets jusqu'à aujourd'hui on parle de gel. On ne parle pas d'annulation, mais le gel, l'annulation, mais la comme ça. Je dois d'abord de vous exprimer ma joie et ma satisfaction de vous voir nombreuses et nombreux à répondre à notre invitation à ce rassemblement. Ma satisfaction est encore plus grande car nous sommes réunis aujourd'hui commémorer le 52e anniversaire de la fondation de notre parti, sous le mot d'ordre de la fidélité à notre héritage historique et à nos valeurs. C'est en ces lieux que le FFS fut proclamé le 29 septembre 1963 par notre président Hussein Eid Ahmed et ses compagnons de lutte. Je profite de cette occasion pour rendre un hommage particulier à nos martyrs et tous nos anciens 63, ceux qui sont toujours en vie et ceux qui nous ont quittés. Je tiens à vous dire que le FFS n'abdiquera pas dans son combat pour la reconnaissance du statut de martyr à nos valeureux chouhada tombés au champ d'honneur pour défendre des acquis de l'indépendance nationale. Notre groupe parlementaire va relancer le projet de la loi
que le bureau de l'APN a rejeté sous prétexte que le pays ne dispose pas de ressources financières pour indemniser les martyrs du FFS. Le FFS ne réclame pas des indemnités pour ces martyrs. Le FFS revendique une reconnaissance morale à ces valeureux shuhada. Chers amis, chers camarades, notre héritage historique est riche et somptueux. Il est le prolongement naturel du mouvement national. Il trouve ses racines dans la proclamation du 1er novembre et les principes de la Sommam, de même pour nos valeurs et principes fondateurs qui demeurent inchangés. Crier pour faire face aux coups de force perpétrés contre la légitimité populaire et pour s'opposer à la dictature militaro-policière et de partis uniques installés au lendemain de l'indépendance, le FFS milite toujours pour un changement pacifique et démocratique du régime politique et la mise en place d'un état de droit. Le FFS a été créé dans l'esprit de la fidélité au serment de novembre et de la Sommam. Il milite depuis 52 ans pour réaliser les promesses de notre glorieuse révolution. C'est en cela que réside notre fidélité à notre héritage historique et à nos valeurs, et c'est dans la constance, la cohérence de nos positions et de notre action politique que cette fidélité se matérialise. Nous devons le dire haut et fort. Aujourd'hui, nous devons en être fiers. Notre patrie a su garder le cap et persévérer et préserver son autonomie, malgré les machinations et les manœuvres de toutes parts. Et cela grâce à la lucidité et à la clairvoyance de notre président Hossein Aït Ahmed et l'engagement indéfectible des militants et militants. Chers camarades, je le dis encore une fois, le FFS prend toujours un changement pacifique et démocratique du régime politique, un régime autoritaire caractérisé par le monopole du pouvoir, le refus de toute négociation, la corruption, l'exclusion, le recours à la force. Notre quête d'une alternative à l'intérêt de l'Algérie en tant qu'État, nation et société au-dessus de toute autre considération. Et place l'état de droit au centre de toute solution à la crise nationale. C'est cela notre socle, c'est notre combat et notre raison d'être. Il n'est donc pas surprenant que les secondes années de lutte permanente du FFS en faveur de la liberté, de la démocratie, de la justice sociale et des droits de l'homme soient fortement liées à notre attachement à l'unité nationale et à la cohésion sociale. Le FFS est plus que jamais attaché à cette constance et fondamentale. Une Algérie unie et indivisible, c'est notre héritage commun que nous devons tous préserver. Il est de devoir de chaque Algérien et de chaque Algérien d'œuvrer à la construction de l'alternative démocratique. Car seule la démocratie et l'état de droit peuvent se dresser contre les vérités sécessionnistes et les stratégies visant la partition de notre pays. Une démocratie véritable et un gage à même de préserver la pérennité de l'État national et renforcer la cohésion sociale. Chers amis, une réconciliation nationale véritable ne se décrète pas, elle ne s'impose pas. Le FFS, quoi que prétendent certains, reste la première force politique à avoir revendiqué une réconciliation nationale entre les Algériens et entre les Algériens et leurs institutions. Mais une réconciliation nationale véritable ne peut se faire sans vérité et justice et sans l'édification d'un régime politique ouvert, d'une réelle démocratie politique, d'une justice indépendante et la mise en place d'institutions légitimes, fortes et crédibles. C'est cette réconciliation historique que nous cherchons
C'est pour cette réconciliation que nous militons. Alors que le pays vit l'une des étapes les plus cruciales de son histoire, certains archaïsmes refont surface. Des archaïsmes qui, faut-il le rappeler, nous ont conduit à une décennie qui a mis le pays à feu et à sang. Comment voulez-vous qu'on ne soit pas révolté et indigné d'écouter un responsable d'une instance censée faire de la promotion des droits de l'homme son cheval de bataille, s'immiscer dans le politique et porter des jugements fallacieux à l'histoire? Dire que le signataire du contrat national à Rome allait livrer le pays aux terroristes n'est que l'expression haineuse d'un serviteur zélé d'un régime politique qui se trouve dans l'impasse et qui refuse toute alternative crédible. Le contrat national signé à Rome en janvier 1995 était une chance pour la paix, comme étaient les accords du 16 juin 1965, l'appel de Londres de 1985, le mémorandum adressé aux décideurs en 2001 et notre projet de reconstruction d'un consensus national. Chers amis, chers camarades, l'Algérie est à la croisée des chemins. Aujourd'hui, face à la crise qui s'abat sur le pays, tant sur le plan économique que sur le plan politique, sécuritaire, social et culturel, et face à un environnement régional et international périlleux, seul un consensus sur les options stratégiques qui engagent l'avenir de la nation est capable de mettre l'Algérie à l'abri du danger. Nous l'avons déjà dit, nous en sommes convaincus et nous le réaffirmons avec force et détermination aujourd'hui. Le consensus national est la solution. Certes, l'absence d'une volonté politique du pouvoir, les intérêts des clans, les visions et les calculs étriqués de certains se dressent encore contre notre démarche. Mais face au refus et aux manœuvres des uns et à la résistance des autres, notre détermination et notre persévérance paieront. À cet effet, et suivant la résolution de la dernière session du Conseil national, nous allons travailler dans les prochains jours à l'élaboration d'un cadre de concertation pour renforcer le dialogue avec les acteurs politiques et sociaux sur le projet de la reconstruction d'un consensus national. De même que nous allons élaborer un cadre de dialogue avec la société civile pour discuter des problèmes, des préoccupations et des attentes de nos compatriotes. Merci pour votre attention. Vive l'Algérie, vive la démocratie, gloire à nos martyrs. ولاد علي لاسكرن يبوي دوال عند ديالنا اكن اكافا لو اف اف اس ديما دكو فريديس افريد ارا يكمل ذي الفايده نتمور في الجزائر ادنسل يشرب وين دينا. C'est vrai que c'est pas facile d'intervenir ici même à l'ancienne mairie de Tizi Ouzou où maintenant Nasser Hussein زاد ويتمات اني يدي سبب لنا فافاس لان حضرني كلنا كان العهد ملي كنكملن العقد نوفمبر كنكملن لي ريزوليسيون دو كونغري دو لا سومال باش يعني يدفع سي لا ليجيتيميتي ريفوليسيونير كان يدنقار سي الحسين ربي يسل الخير هذاك الشمن ديال العهد الديمقراطيه هي لا ليجيتيميتي ديمقراطيك هي 62 الوسات تختار من 63 من بعد 62 مازالوا الاجتماع العالم الديمقراطيه اللي بغي يمغناسن يمجاهدن يدي حرر الجزائر يقبل في 63 باش يعني تتحرر لكن يقلق ديال الحريه ديال الديمقراطيه ديال حقوق الانسان ديال العداله الاجتماعيه يبغاني تجزائريين وهي يبغى مثلا سي الحسين الجزائريين ويبغان اي ثمات نيس اللي بدلو كيلبس 63
ناوي قبي غالي من بعد باش كان يعني يثمر في الجزائر القوة يبغان يكرن سفغن الاستعمار فرنسا وبغانا السفغن هاك اللي ثمور المغرب ولحقا السفغن اللي ثمور المغرب لكن السفغن فرنسا انها ثمور الاستعمار هاك اللي ثمور في ظنين وكذا عندي تحكر يعني الوقت اللي ثمور في ظنين الران لا ريفوليسيون الجيريان المثل للعالم دونك قوان هو يدي حرر الجزائر ويدي يبدل قلافه فاس هو الوقت اللي بغانا تيلي تعدديه الديمقراطيه هذه 63 بعد 62 ميكس الجي بيرا تناغن باش تيلي تعدديه الديمقراطيه تيلي المصداقيه للديمقراطيه وبغانا النظاميه مصبطلي ويبغانا الوسا مازال ولاش الاراده السياسيه باش تكشمل العاد الديمقراطيه الوسا مازال تفن غنقام في الدوله وبغانا نتحل الجزائريين باش نعيش نتموت نسن كل حريه ديالي عندها الحق السلاسكه ديالي اتي لي العداله الاجتماعيه اتي لي العداله الجزائر سا لانديبوندونس سا المصداقيه باش تفك الحق للجزائريين هي الوسا ولا شيء مثلا وسكيت ديفان المنا بصح نكون سنيك مثلا سي الحسين ويهضرنا كيقول فلانا يهضر الفلافه فاس باسكو لا فاس السيين سي الحسين il est un miracle s'il existe encore il est dans la véritable opposition يطف كواليس يطف كواليس سي الحسين لا فاس السيين مازال يطف العاد او نوفمبر مازال يطف العاد لي ريزوليسيون دو كونغري ناسيونال هاد السنه باش ندير لها قاسمين هاد السنه باش ازكى الشعب اللي يحكمن اللي يفكن المصداقيه للحكام باش تجي الديمقراطيه اتي تسيري قلاقا يثمرتنا لكن بندير لك مثلا خلينا البي ا بي وي اتي لا غوفرنونس النظام ما يوليش لا غوفرنونس ما ولاش لا غوفرنونس لي بروجي ستركتورون اكل بغاني اثنين كنا هاد السنه باش نديرو فري النغر مازال نبت الدوغالين هذه لي بردان هذه لي الومان هذه لي الغاز هذه لي اسكا لي زوبيتو يثمرتنا سو على السوانين برا 20 مليار يدغلي سكن القاعه تمورثي ودا لي نيغوسياني فيون يضلي وثان باش الصحراء الجزائري تقيم لي تيريتوار الجزائر وثان حرن دوك زامورث وزن لي من كل جهه ماشي السيد ساركوزي هادي صدي هضره ديني ان ليزاكور دي كان نعاود نهضر في اللسن وهضر في اللسن مازال الجزائريين مازال الباتريوت السي الحسين كواليس ذكر بس الخير يقال لو باتريوتيزم لا ديموكراسي سون سيبارات انتنا في الديموكراسي من كون يوني دي باتريوت بغانا كرهن وتكونوا دي باتريوت تكونوا بحال الجزائر ولا لي الجزائريين اللي دول السي دار روحا مستقبلا السي الافافاس سي فري سي ان ميراكل سي اون اكزيست مي لو افافاس اوسي il est en train de se développer لو افافاس ينشر لي المرات يظنين ندار روحنا تحسيسن عند ساكنه وال عند ساكنه زاد بغانا نخدم لينا بغانا حمل انت مورث نسن النظام يحقر بزاف الجزائريين الجزائريين وذي جرى الخدم السياسه افقا يثمثن السياع دكاتن يعني البترول اقارن اخدم الخوف الجزائريين المشكل ندن كنين ماشي البترول ماشي مي يغلي البترول اسكي الجزائر تعاشنا راه نخدمنا راه نغسعونا القوه باش نرفد انت مورث نسن دي 63 سي الحسين بغيت مثلا الوقت اللي بغاني على تيلي سير الحسن لا بون غوفرنونس مثل لا ديموكراسي دينا نخدم انا نخدم في مورثنا نخدم حتى فلاح عندي 3 فلاح يقول اسمي الله مثلا ميرسي ليسانس يرحم الله قال لي امبوران لا نسكن يعني النعمه في مثل اوروبا بلا نعاش بلا البترول والحوايج على البترول يسنا مي لا نخدم الا نقشط الا ندير الزاد يتمورثيين يتزاير الناس حرين نخدم من تابورث نسن لاندستريا نخدم يتمورث النار نخدم غادي نشوف غادي برودوي اشعال نخدم التوريزم يتزاير نخدم تمورث تاع الغله مع السواق نراويين
باسكو البروبليم ايكونوميك يبقى مدين يغلي البترول هذا دخل ثمور هذا حبس لي بروجي حبس لي النار باسكو خدمنا انا سكن غير في لاروت تشكرين نبغى نكون هادشي اللي دينا ما كيفوت مزيان باش نكتب الغا باش نكبس المافياويه بالله لكن الدقار il faut une dynamique dans la société pour qu'il y ait une véritable alternative pacifique, démocratique à ce régime despotique avec les Nasser Hussein, mafieux, corrompu et corrupteur. Soyons, on ne va pas avancer. On ne va pas se naquer, on ne va pas avancer. S'il n'y a pas la transparence, s'il n'y a pas la vérité aux Algériens, on n'avancera jamais. Et là, c'est vrai, vous dites, il va y avoir la sécurité, l'islamisme politique. L'islamisme politique, كله للتسعينات. ترى الأحزاب ضد الديمقراطية. مي غير برلان جدار برلان متغني نحن برلان رانا ناخذ الغوات السواد نيسان الإرهاب الإسلاميزم بوليتيك راديكال الجيا ولا داعش وياكل الاثنين وهي باش نعاشر باش ناخذ نشوف غاندي المرتدين السوق بين الجزائريين السوق اللي نقطي مربع رافن ستارت قنكلت ودلحق الجزائر وصل للقس مازال فد باسكو صعيب كازن الجزائر تخدم لا ريفوليسيون صعيب كازن سوق الاستعمار ومازال قدام الجزائريين هي غلط وتسوغ على الثير السياسه نخدم السياسه لا فاس نخدم السياسه وبغانا نخدم السياسه إلا نخدم السياسه وغانا نلقى لا ريفيزيون لا كونستيتيسيون تلعب تراوغن سكمل ما تراوغن لا ريفيزيون لا كونستيتيسيون سكمل مي يورا ليكرو هذا ويكتوا ويحبك هو ذاك اللي قلال دي سور لا بوليتيك الجيريان بغا ولاش سياسه ولاش ديمقراطيه ولاش ديناميك ولاش الموفمون اسوسياتيف ولا السانديكا هذه الحر اسكا باش ديو الحقوق الجزائريين وغنمام لاسيورونس تاعنا يولي القراره سي با فري يا با ان سانديكا العيشه كيدير السوختي يدافع عنا قدام هاد الحقوق الانسان دايلا اشحال الجزائر الناس يساعدنا لاسيورونس اشحال الجزائر خدمنا لها اشحال الجزائر يكسع المشاكل اش تقدانا في الحقوق الانسان راكو غندي خدامن حكما يسعى الغلات اش يدوس الغلات اللي سي فو العبد اللي يخدم العرقيس هذه يسعوا الله يبارك يكون تندعم مي وقال يتشكرين خاطئ. C'est pour ça qu'il faut la vérité, il faut la transparence, il faut la bonne gouvernance. Il n'y aurait pas de bonne gouvernance sans démocratie, sans liberté, sans justice sociale, sans l'indépendance de la justice. Jamais il y aurait une bonne gouvernance dans ce pays. Mais oui, moi, lâche البلد الديمقراطي السلمي اللي تمثلنا ونبغى نعرف يسال البريمتو عرب pour l'histoire يسال البريمتو عرب الربيع العربي تفسوث بعرضا يتخلقن الوقت ثلاثة تفسوث مازيغن ل 80 زمراتي اللي تفسوث في المغرب وفي مازيغن باش هكا يعني تحرك بمصغى تحرك بميديا ورا المشكل وانا ندرن تفسوث بعرضا باش أرزان في مربع رافن أرزان ليبيا كي قال مثل ناصر حسين في مارس 2011 ils ont averti les Algériens le pouvoir algérien إن يسن أين يصران ليبيا مفقف لنف أزكى غادي ينتشر للساحل وتزرى ماشي يصران للساحل ديال المالي ديال النيجر ديال نيجيريا يغال بوكو حرام خلقن ديك ثاني السواد نو الشعب même في أفريقيا زرى ماشي يصران الكوليكات مي السيد غلظنوا الناس وكل خطا نبدو كي ربيع العربي خليك صغير يدير وقت النيل يا السول بارتي دوبوزيسيون دون سو بيي اي كي ريفليشي وسفير سي الحسين سي الاف اف اس بحال هكا غزالي اللي يديروا ليه نسن النظام il n'y a que le seul parti d'opposition c'est le FFS c'est une vérité depuis 63 on voulait le pluralisme politique déjà en 65 il y a eu des accords les accords أدفغن ينادي مثلا نقول لنا ندافع فلاس فلاس ديال البرلمان الجزائري نغلي برا باسكو لو كان يديو قالوا لنا اللي عادين اسكاس دفك النزال ادنا الرزال اللي مغنى 63 ادنا الرزال الديمقراطيه نكشم يلعب الديمقراطيه ويقعدنا وين السيد المصالحه الوطنيه ديال الجزائر تاهي بغا خدم المصالحه الوطنيه بلا لفافاس او كسي الحسين هناك المصالحه الوطنيه يخدم من 29 سبتمبر بغانا 29 سبتمبر لا فونداسيون ديال فاس بغانا تكسن السجون جامي تسجون جامي
لا ريكونسيلياسيون ناسيونال المصالحه الوطنيه 29 سبتمبر c'est une date historique. Elle est une date historique pour la FFS. C'est une date historique pour l'Algérie lorsqu'il y aurait une véritable réconciliation nationale avec le combat du FFS, le combat Imjahden, le combat qu'on sort du mouvement national. نسي الحسين أقوى يثمثل السن يقلن ديجا في الحركة الوطنية في حزب الشعب ومن بعد نوضنا نديروس المنظمة السرية باش تفكلوها فلان باش السفغان الاستعمار لفرنسا باش من بعد كملنا مشوارين في 63 اسمى هاد الحقار ثياتي للمصالحه الوطنيه باسكو المصالحه الوطنيه خدمت سي دون لامبونيتي دنا نكونين بلا عقاب سون جوستيس سون فيريتي خدمنا une réconciliation qui est fausse juste pour faire une réconciliation et aussi pour se protéger il y a une vote concomitante mais tu la réconciliation une Axel Hussein dit de 92, il est assez pour rien. Il faut une réconciliation historique, réhabiliter la mémoire, l'héritage des Algériens, être fidèle aux Algériens, au combat des Algériens. وقال يموثن اسند الرزال وقال يسحقرن اسند الرزال هاد الرزال يتمرثنا لكن يقلق نسيت فغان وقال لك كان مليذا من سنه مليون ونص الشهداء هنا il faut une réconciliation historique entre le peuple algérien et les institutions, entre le citoyen algérien et les institutions. Parce que ce qu'a dit ما بيروح dans les institutions المؤسسات ديال الحقيس السلم اسطل لكن يقلق اسطل لكن يقلق باسكو تي الديمقراطيه تي هذه الحريات ديال الحقيس ديال الحو السلم تاهي سي ريكونسيلياسيون تاهي سي ريكونسيلياسيون هادو غالا الكونترا دروم on voulait la paix. S'il y a eu le contrat de Rome, il n'y aurait pas de bête de sang extraite. S'il y a eu la réconciliation en 92, voyez, Ismisaka Wira ou Daesh, ou Tismiara. Local, en 92, quand il y a la réconciliation nationale historique entre le peuple algérien et les citoyens. Bon, il y a des gens qui الصح وتسدنا العباد وتسدنا les intellectuels وتسينا الشيعة وتسينا اللاقين منا واضرين الدراني كل يغسل وقتني كلش مخطط ils sont responsables ils sont tous responsables ceux qui étaient dans les institutions dans le temps et qui ont admis d'arrêter le processus électoral comme ils sont responsables de n'avoir rejeté le contrat de Rome ils sont responsables de tout ce qui s'est passé, de tous les massacres qu'il y a eu et des pertes qu'il y a eu en ressources humaines et en ressources matérielles, en équipement et en argent dans le trésor algérien. Non, c'est pas vrai. Oui, mais c'est bien, أسدنا عندي فغان أسدنا عندي فغان قمتنا سي الحسين فغانا در ندراعيس الناس نو إن شاء الله ديني يركز أديني نو pour la présidence. Parce que là, nous avons dit que au lieu d'être fidèle à Sidi Hussein, خذ عن سكوبرين وهضر الفلاس وهضر n'importe quoi نتا في الدلارة يقيم نتا أروسا أثين مقرنين العمار صيف ربي اسم العمار أزدي ربي شفاغي قلاقا يقيمك لله يقيمك لله il veut des principes il a été fidèle à ses principes à ses valeurs. Voilà, voilà. C'est des hommes rares par monde là en Afrique. Est-ce qu'il y a d'autres hommes comme ça qui a fait un mandat et qui a quitté le pouvoir, il a laissé le pouvoir avec la légitimité des élections libres pour les Sud-Africains. Est-ce que ça a été fait en Algérie? Sidi Hussein a refusé le pouvoir. Il voulait qu'il y ait la légitimité. Il respecte la légitimité. Il parce que c'est pas facile de le dire. Voilà ce qu'est le FFS. Voilà, on se ressource avec ça. Notre force, on la tire de ça. Et on continuera ce combat. Et on va rester fidèles à nos anciens. On va rester fidèles au combat de Sidi Hussein. Personne ne peut nous détourner. هضرنا في الFFS نحقد نبغى في الحديث مرثنا après le printemps arabe. من بعد أول نوفمبر بعد 56 il y a eu le consensus. Et on veut le consensus. On veut la volonté politique. Et sans volonté politique du pouvoir et aussi des partis politiques, si c'est réellement des partis politiques, mais voilà, يمكن تخلقن في التسعينات مع كل النظام
نعاود نيمبورت كان رونكونتر نسميتها نسمع قال ونقاردين نبغاني فلوس زمرنا زمرني باسكو يعني مو زمرن كتب الخلا باسكو هادي اللوبي يدري من لا فافاس يغلي راه يلعبني اللوبي يغلي راه يلعب يدري من لا فافاس يبغى يقيم الصحة لا فافاس il résiste maintenant à toutes les tentations, même celles du gouvernement. On a dit non, non et non. On n'est pas là pour discuter du gouvernement. On est là pour discuter d'un processus constituant ainsi dire. أرواح القيمة في الطابلة وفريمون لاسومبلي ناسيونال كونسيون سوفران القيمة في الطابلة بدا في الحلول. نخدم الدستور الجميع سيدي هي فكرة الإرادة السياسية قلقا النظام الأحزاب المجتمع المدني عندنا في الحلول الجميع نخدم الدستور يجمعني الكل parce qu'il est le véritable pluralisme politique. On va lui donner le temps 2 ans 3 ans pour construire le processus. الله يبارك. تويس نخدم ان شاء الله نبغى نخدم سكلي استقلال سي الحسين 90 شاد لي خليه يبغى روح ناكل دا يروح لي تفنوك لي زابيسي لي وكابيلي عينك لا فافاش الشمال جاتي الفيس انا فافاش الشمال جاتي الفيس alors qu'on a demandé 3 ans pour aller à une élection. Il fallait construire le processus électoral. Il fallait mettre les outils, les instruments, les règles pour aller à une élection. Il faut que ça soit sérieux. Ça n'a pas été sérieux. C'était un complot contre l'Algérie. Les élections. Malheureusement, il faut le dire. C'est pour ça qu'on vous dit que c'est un miracle si le FFS résiste. Et on a résisté. On a voulu des élections en les préparant sérieusement après la chute du mur de Berlin. Comme ça, on va aboutir à un véritable processus démocratique. C'est pour ça que le consensus, c'est la seule solution. Il faut une volonté politique. Parce qu'aujourd'hui, il y a des risques sur il y a des menaces, il y a des risques sur le pays. Tout le monde le dit. Si vous ne voulez pas qu'on soit dépecé, si vous ne voulez pas que nos ressources énergétiques, gazières, pétrolières, nos ressources d'aluminium, bien l'eau, ça va être des conflits à l'avenir. هيا هذه الحل يتموتنا الحل الجماعي الجزائريين باش الجزائر سلسلة الصحان باش نسكاو زمنا عدوت اللي عداولنا باسكو تسالى كلشي في عداول سي نورمال بغانا نستعمرن بغانا ذوين الغلاتنا بغانا نفرقن بغانا نسترقن باسكو كل يوم يتصافر كيسلو هذا يتمرت الجزائر وكاين كذا وثمرت القبائل وهذا كاين ذا نصافيا ديك الصحراء وديك القمكان كل يوم هذا هو مكان المهم تمزغبنا يدنا غادي الاول المزورات تلاقينا في شمال افريقيا تخلينا في شمال افريقيا تحرر كلش يبقي مورا السن ودنو غانا في مزيغ نتسلع في اللاس نسمع المولا في ظنين في كتايب في طامر راسد في قسنطينه في وهران on est pour que Tamazight soit un facteur d'intégration nationale et maghrébine. Et on va se battre pour ça. On a travaillé avec les Marocains, on a travaillé avec les Libyens. Les Tunisiens, à ce jour, ils ne croient pas encore. Ils ne veulent pas se déterminer. On va travailler avec les Algériens, on va travailler avec dans sa profondeur au Sahel, les terriers. Pour que demain, l'enseignement se fait dans toute la Namibie. Parce que si l'enseignement de Tamazight se fait, يتمثل أزكى وكذا عندهم تعرف ولا برنامج تمازيغ ولاش عرب قبيلي ولاش عربي مصابي ولاش قبيلي وزرار وواضنين هتسوت قال انا بنا نفرق سي فو هي اكون دي قرن دايين درابو نسعى درابو ناخذ فلاش نجاهد نسعى درابو دم صغار إلا ثاني وين jamais on est contre pour ça mais drapeau dans le Zaïre يولد يدو شويه يولد فلاس نجاهد إلا drapeau المزغى إلا drapeau l'Afrique du Nord إلا voyez واش غنجاهد اسكا سي بور سا غنتسلام لغه دي ليجيسلاتيف 2012 ندركني من بعد البرانتو عرب اي روح سيدي هذاك شويه الانتخابات سي تاكتيك مي اوسي on va travailler pour la cohésion nationale, on va travailler pour la cohésion du pays, pour la sécurité du pays, on va faire des consensus, toutes les options. Allah ibarak, on va se mettre autour d'une table,
L'option sur la sécurité, Allah on va discuter. L'option sur l'économie, on va discuter. L'option sur l'énergie, on va discuter. Toutes les options stratégiques, on va discuter, on va débattre. Avec et le pouvoir, et les partis politiques, et le mouvement associatif, et les syndicats. Tout sera consensus. Et la Constitution, Allah sera consensuelle demain. Mais on entame un processus consensuel. Voilà, je vois la face. باش يقيم ثاني العهد ينجهدن الذي يقيم dans le serment du 1er novembre et le serment de 63. Et ça, personne ne peut nous détourner. Et c'est toujours la ligne pure et dure que mène le FFS et personne ne peut le détourner. Sur ça, sur les valeurs, sur la fidélité, sur l'héritage du parti. Personne ne peut le détourner. Personne. Autrement, si le FFS est détourné, c'est l'opposition qui va disparaître, c'est le contre-pouvoir qui va disparaître, et c'est la recherche des libertés, de la démocratie, des droits de l'homme, de la justice sociale et de l'indépendance de la justice qui va disparaître. Et ils travaillent pour ça. Ils ne pourront pas. Ils ne pourront pas parce que le FFS tire ses racines du mouvement national, de la révolution, et aussi ceux qui ont donné leur sang en 63. Et qu'il faut réhabiliter à tout prix pour pouvoir construire la démocratie en Algérie. تنمية وين وسمح لي مع اطلاق الدواوين ان شاء الله. هسا أزكى لا فافس إلا هسا أزكى لا فافس إلا هسا أزكى شي الحسين ما زلنا معارضين ما زلنا معارضين شي الحسين ما زلنا معارضين ما زلنا معارضين شي الحسين هسا أزكى لا فافس إلا هسا أزكى لا فافس إلا هسا بالقسم محمد السعيد السقفي زيوزو.